napalabas, kinasarita da Gunday ken Manayon da Tamar, Gab ken Hidon maipapan iti saan a maiparbeng a mapaspasamak kadakuada. Naurnos ngarud ti amin iti panagawiden da Manayon ken Gunday. Dimmagasda idiay uma daydi baketda May, ket panggepda a dalusan ken mulaan tapno adda pakalaglagipanda iti baket. Iti dayta a gundaway, nagyaman ni Gunday ken ni Manayon gapu ta mariknana latta ti pammateg daytoy kenkuana. Inarakupna ni Manayon ket inyebkasda ti panagayatda iti tunggal maysa. Ngem iti likudan dayta, malidayanda gapu ta saan a mabalin ti ayan-ayatda gapu ta siaasawa ni Gunday. Ngem ketdi, ti panagtinnulongda, ti panangipaneknekda iti ayatda iti tunggal maysa. Kabayatanna, idiay pagadalan da Tamar, naragsak daytoy gapu ta aglalanglangda a mangan kada Gab ken Hidon iti pangngaldaw. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Ammoyo kadi? Nakaragragsakak. Ngamin, naurnostayon. Ket sapay la koma ta agtultuloy a kastoy. Wen a, agpapagayamtayo. Isu nga agpipinnategtayo. Ania ti makunam, Hidon? Ha? Ay, wen. Kanunongak ti imbaga ni Gab. Agpapagayamtayo. Ket agpipinnategtayo. Kasta ti kayatko. Ket naragsakak no kasta. O ala, intay manganen. Adu ti balonko. Sobra pay kadatayo. O sige, intayo ngaruden. Gab, awisenka koma itay a mapan mangan. Ngem nakitakayo a nagkukuyog kada Tamar. Balon sa met diay bitbityo. Wen, Raquel. Kayat kadi a sawen dayta a nagsublin ti sigud a panagpapagayamyo? Wen. No kasta, saannakon a kasapulan? Ha? Ngamin, da Tamar itan ti kakuykuyogmo. Saan, Raquel. Agpagayamta latta. Saanko a tallikudan ti panagpagayamta. Agyamanak unay. Ala, mapantan iti klaseta. Amangan no maladawta. Sige, Gab. Agkitatanto kalpasan ti klase. Dayta, Pangulo. Nalawan ti nadalusanta. Wen, Siampak. Ken mangaramidta iti kalapaw, iti sigud nga ayan ti kalapaw daydi ina da May. Wen, Pangulo. Nakalutoakon. Mangantayon. Ala. Umayka. Nakaluto ni Gunday. Wen, Pangulo. Pangulo, kalkalpas ti ensayomi kadagiti mannakigubat. Nasayaat no kasta, Cleo. Sige lang, agensayokayo. Nasayaat la unay dayta. Pakairanudantanto dayta, Cleo. Pangulo! Ni, ania ngay ti isumam, Pangulo? Saanen a nasken nga ibagak kenka. Ala ngarud, Pangulo. Sige lang. Umisem-isemka latta ditoy. Di uray man ipaggaakmo ti isemmo. Ania? Ta innak idiay kusina, innak agluto. Sige lang, Akliw. Mapankan idiay kusina. Sige lang, Pangulo. Uray pigpigsam ti paggaakmo. Awan aniamanna. Uray man ket no agurat-urat a tengngedmo gapu iti panagpaggaakmo. Ania manen ti kayatmo a sawen iti dayta, Akliw? Awan, Pangulo. Sige, bukodam lattan dayta ragsakmo. Innakon idiay kusina, ta innak agluto. Ta sigurado a saanka a nagluto, ket yur-uraymo lattan kaniak. Ania? Ta kastaka met ngamin. Diak man ammo iti bagik, ta saanka a mapanawan, Pangulo Kulik-o. Napudnoak latta kenka. Diak ammo no makuna a kinamennel ti kastoy. Sige, ta innakon agluto, ta mabisinakon. Naimas ti tapoy, Akliw. Wen, Pangulo. Ibusek amin daytoy. Sige laeng, Pangulo. Saantan a makaraman iti arak ti ubas. Dika agdanag. Ta inton agsubliak a pangulo, Agrennekkanto iti arak ti ubas. Kaanonto pay? Kanayonmo nga ibaga nga agpangulokanto manen, ngem saan met a matungpal. Akliw, kayatko nga ituloymo ti panaginsayom iti pannakilaban. Ket ti kayatko, agsubli ti panagtalek kenka ni Gunday. Ania? Isu a sayaatem ti makilangen kenkuana. Maawatam. Wen, Pangulo! Hey, Don. Ni Tamar, awan kadi pay? Awan pay met, Gab. Sige, urayenta biit, ta aggigiddantayon nga agawid. Sige, Gab. Gab! Hi Don! Pasensiakayo a no nagur-uraykayo kaniak. Ngamin, adda la kinasaritak. Awan aniamanna. Ala, intayon. Mudtoyen ta bagmo, Tamar. Ta siakon ti mangiggem. Saanen, hi Don. Kabaelak met nga awiten ti bagko. O sige, intayon. Pangulo Gunday, Pangulo Manayon, namulaantayon iti kamote ken saba daytoy uma daydi ina da May. Wen, Siampak, ket umayakto pay agmula iti dadduma no adda waya. Nasayaat no kasta, Gunday. Iti kasta, maragsakan ni ina da May. Gapu ta ammok, makitkitana ti kastoy nga ar-aramidentayo. Wen, Manayon, agingga ita, malidayanak pay laeng gapu iti ipupusayna. Ngem, ania ngarud, baketen, ket nasken nga aginanan. Gunday. Saanko a kabkabagian ni ina da May, no di ket nasinged la a pagayam daydi apongko. Ngem impategnak. Nangruna ti anakko. Nakitak no kasano ti sakripisiona iti anakko. Nasayaat la unay ni ina da May iti anakmo, Gunday. Nakitak dayta, gapu ta nagnaedda idiay Sinamar. Manayon. Impategna unay ti anakmo. Nagasatka, Pangulo Gunday, gapu ta nasayaat a tao ni ina da May. Isu ti nangpadakkel ken ni Tamar. Pudno dayta, Siampak. Ket hustoka. Talaga a nagasatak. Gapu ta impategnakami ni ina da May. Pangulo, kitaem dagiti masabetta. Da Gunday. Kaduana da Manayon ken Siampak. Dagiti awanan bain, ta masabetta pay la ida met. Ania ngarud ngay, Pangulo? Ket dalan met ngamin daytoy nagnaanta. Oh, Akliw, Kulig-o. Sadino ti pagturonganyo? Dita laeng, Pangulo Gunday. Inkam kitaen dagiti silomi, bareng nakaalan. Kasta kadi. O sige, mapankayo laeng. Napandan, Pangulo. Tunggal makitkitak da Gunday ken Manayon, agburburek ti darak. Apay, Pangulo? Awan kadin panagayatmo ken ni Gunday? Saankon nga ay-ayaten ti tao a pulos a saan a nangayat kaniak. Ad-adda pay itan a dinakan kayat, ta nagalasenta la ngem, Pangulo. Ania? Nagtaer ni Manayon, Pangulo, ket agbagayda la unay ken ni Gunday. Awan bibiangko nga uray pay agbagayda. Addanto aldawda kaniak. Sige, mangantayo a naimbag. Adu dayta insagana dagiti babaonen. Huston, Gunday. Adu unay dayta a taraon. Nagadu metten ti impaisaganam, Pangulo. Nabannogtayo. Isu a nasken a kaaduentayo ti mangan. Mabaliwak ti saritaan, Gunday. Apay, ania dayta, Manayon? Kumusta itan ti saguday? Awan ti parikut. Naragsak dagiti agindeg ditoy. Gapu ta dimmakkel ti aw-awatenda a tangdanda kadagiti pamastrekan. Nasayaat no kasta. Dagiti mannakigubatmo, kumustada metten? Makitak ket napudnoda amin kaniak. Nupay kasta, nasken nga agalibtakka latta, Gunday. Gapu ta sabali ti atapko ken ni Kulig-o. Ha? Pasensiakan iti imbagak. Ngem awan kas iti agsakbay. Maawatak, Manayon. Addakami latta a tumulong kenka no kasapulam ti tulongmi. Wen, ket agyamanak iti dayta a naibagam. Kumusta ti panaglalangenyo kada Tamar ken Hidon, Gab? Nasayaat met, Ama. Nasayaat no kasta. Isu a naragsaken ni Tamar. Ket ni Hidon, kumusta metten? Saanen a kas iti sigud, Ama. Saannakon a paritan a makisarita ken ni Tamar. Ala, sapay la koma ngarud, ta agtultuloy ti nasayaat a linnangenyo. Gab, apok! Ay na, addaka gayamen. Inkanto bagkaten tay pinurosko a nateng idiay umak, a? Wen, Apong. Tapno addanto ti idagasmo nga ilako idiay kabisera. Wen, Apong. Sige, innak bagkaten ita met laeng. Tallo a sako daydiay, apok. Kabaelak, Apong. Sige, tulongakon ni Gab, Uncle. Nasayaat. Ala, inkayon, ta saan pay a nasipnget. Nagmayat ti panangtukarmo iti kalalengmo ditoy paraangan. Kabayatan ti panagin-inudom, Gab, apok. Apong? Ania kadi ti kayat a sawen ti panangtukarmo iti kalalengmo, apok? Kua, Apong. Naragsakka? Dayta kadi ti kayat a sawen dayta, Gab? Wen, Apong. Agpadata gayam, apok. No nalidayak, tukarek ti kalalengko tapno maliwliwaak. Ket no naragsakak, tukarek latta ti kalalengko. Apong. Apay, Gab, ania ti pakaragsakam? Kua, Apong. Gapu kadi ken ni Tamar a naurnosen ti panagpagayamyo? Wen, Apong. Kasta kadi. Ay, maragsakanak a makangngeg iti dayta, apok. Ay, apok, damagek man kenka. Ket ibagam ti pudno, a? Ay? Ania dayta, Apong? Agayatka kadi ken ni Tamar? Ha? Wenno pagayam laeng ti pangibilbilangam kenkuana? Apong, agpagayamkami laeng ken ni Tamar. Kasta gayam. Ay, ket mayat latta no kasta, apok. Sige, Apong. Denggem, ta tukarek manen daytoy kalalengko. Ay, wen a. Immalaka a talaga kaniak, apok. Nalaingka nga agtukar iti kalaleng. Wen, Apong. Ala ngaruden. Tukarem manen ta kalalengmo, Gab. Ammok, idiay manen sinamar ti pagturongan ni Tamar. Saan a bale. Baybay-ak laeng. Mabainak ken ni Pangulo Gunday. Isu a saanakon a mangipaay iti pagsakitan ti nakem ni Tamar. Ngem ketdi, saanko nga itulok nga agtinnag ni Tamar ken ni Gab. Mapanakon idiay plasa. Ta ammok, adda ensayo iti igam ita. Makiensayoak. Hidon, nasayaat met ta addaka a makipagsanay ita. Wen, Pangulo, kayatko ti makaadal iti pannakiranget. Saan met a dakes dayta. Isu a sige, aginsayoka. O, ituloyyo ti aginsayo. Ala, Hidon, inkan iti ayan dagiti aginsayo. Wen, Pangulo. Hoy! Oops! Ya! Hop! Hoy! Oops! Ya! Hop! Hop! Ha? Gab! Nasaktanka kadi? Wen, nagsakit ti kugtarmo. Sorry, ah. Awan aniamanna. Umayka. Ingguyodnak, Gab! Oh. Ania ti aramidem kaniak? Hoy! Ania ti ar-aramidenyo? Narakopkayon sa met. Ha? Saan, Apong! Agin-insayokami laeng, Apong! Apay ngarud a kasla ar-arakopem ni Tamar, Gab? Ala, saan met a, Apong. Ala, umaykayo pay. Ta inkay ramanan ti linutok a makan. Naglutoak iti diket. Napnek iti niyog. Isu a naimas. Sige, Apong. Kayatko dayta. Naturog kadin dayta adim, Tamar? Shh! Dika natagari, Auntie. Kaykayatnaka ta adim. Kailiwna ngamin ti panangubbam kenkuana. Ah, addayta, Auntie. Nakaturogen. Nakaturogen. Imbes nga agsangsangit itay. Aglampay kenka, Tamar. Wen ngarud, Auntie. Uray siak, ading. Kailiwka met. Dika agdanag. Ta no kasta nga awan eskuelak, umayka sarungkaran. Gapu ta ipatpategka. Naragsakak iti dayta a nangngegko kenka, Tamar. Pudno ti imbagak, Auntie. Ipatpategko ni ading Malta. Wen, Tamar. Uray ni Malta, ipatpategnaka met. No kasta, nalaingkan iti pannakilaban, Idon? Wen, Pangulo Kulig-o. Nasayaat no kasta. Ituloymo ti agsursuro. Wen gayam. Kumusta metten ni Tamar? Napan idiay sinamar, Pangulo. Kasta gayam, a. Kanayon a mapan idiay. Ngamin, nadekketda unay ken ni Gab nga anak ni Pangulo Manayon. Kasta kadi. Ngem ammom, Pangulo Kulig-o, diak kayat ti kinadekketda. Ket? Ania ngarud ti pampanunotem nga aramiden ita? Pangulo. Adda kadi planom nga aramiden maipapan iti dayta a banag, Idon? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng